Esaki ta un pop-up gallery. E ta habrí for di mañan. Esaki tabata un soft opening pa e artistanan so. Anto for di dos di december ti fin di luna di januari nos ta habrí dos luna ku bentisiete artistanan di Kòrsou lokal. Anto bo ta bai haya un ekspresion i un full ray of color akinan ke tur hente a keda enamorá. Mi ke sa abo tambe. Tema di e exhibicion ta Otro Banda Corsou. Naturalmente Corsou ta un isla bunita yen di color, anto tin yen color. Tin distinto tecnica, tin abstract art, tin oil painting, tin instalacion di obranan di escultura na heru, pintura acrilica, aquarel, markers. So bosonan ta haya un full ray of color y distinto sortonan di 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 tipo di pintura di bintisiete artistanan ke bosonan ta bai disfruta. Tur hende a keda encanta awe nochi. Ta un placer y un honor pa mi de tanto artista a bin participa. Anto ta mustra cuanto Corsou tin pa duna. Esey ta lo bunita. Persona en especial ta meneer Chucky Zimmerman. Esey ta un hende cu basta aña a participa den exhibicionnan for di añanan noventa, ochenta. E ta pinta, anto tabata den e grupo bieu di Corsou cu tabata pintador di landhuisnan. E ta yama su mes Europeo Caribisch Historisch. E ta pinta. El a verhuis na Boneiru, pero el a tende na Boneiru di e exhibicion aki a decidi di participa. Y ta e net esey e tipo di apoyo ke artistanan nobo mester. Pasobra ora bo ta haya un nomber conoci asina, tin hende ta bin wak. Anto esey ta yuda ke otro artistanan ku ta saliendo awor aki por haya wòrdu rekonosí su trabou tambe. Arte ta bunita, anto mester ta den un lugar espectacular. Esaki ta un cas espectacular. Ta un di e promenan casa di di otra banda, ta di semper tabata di familia Chapman. E registronan ta di 1740 e cas a wordo traha pasobra tin un verkoop ke a wordo un acta, so e casa ta mas bieu ainda. Ta un casa ke tin historia su tras tambe. I un cas caminda antes e hende tabata bin di Bandabou bin toma na e fontein ke tin pa tabata tin patras, anto yega ku su buriconan akinan. So ta un un cas caba ke ta yen historia. Anto ta asina bunita, tin un agradabilidad, tur hende ke adentra keda encanta ku e cas aki. So e cas so pa bo bin bin wak ya ta un placer. Anto pa colmo bo ta hinca tur e artenan di bintisiete artista, magnifico artistanan di di Corsou. You will fall in love. Mi ta invita tur pueblo Kòrsou, nos ta habrí djaluna, djarason, djabièrnè di ocho pa tres òr di atardi, djasabra di dies pa kuater i mi ta bai hasi mi bèst pa mi habri e nian di fiesta por ta bo no ke bai laman, bo ke bin wak e arte, Alsjeblieft, laga mi sa mi t'ei, ok? Pasobra no Anto, tin Google, no, bo por Google. Anto ki adres hende por akudí pa wak e kas tambe? Sí, e kas, e adres ta Sebastopol Straat nummer nuebe. Ta nèt nèt den e stashon di di bus di Otrabanda. Bo ta dentra bin patras, siempre tin lugar di parkeer, ta fásil. Si ta un hende ke tampoko por kana bon, pues e yega mesora. So, tur hende por bin. Danki Nan pa ta e tempu. welkom. Danki Danki pa bo abo. tempu. Danki abo, mi amor.